Karbi akhei along kethenei borkan mate chominu, junminu kachohang ajutang ingthumsi Karbi Jutang Asong Tekelangjun Havar Amei atum chepatirpi ponsi Dokmoka PWD Road Division along hacha kekan kepado pon. Kedamtang Arkoi niphai 26 arni kangsam porphai 7 apor malom Dokmoka along kedo PWD Dokmoka Road Division along Karbi Jutang Asong Tekelangjun Havar Amei atum hacha kekan dam. Bangso apor ahut Karbi akhei along hacha kekan ajutang nonputa keklem pon nangkok aputhak KCS Tekelangjun Havar Amei ameiphu Tarun Taro ahin pen kethan pon lake hako pirthe kangduk ahut pilokhi aphan kelana thekthe pen ajok lang puleng alangroi along chedan jui. Bangso ajok monit atum longle angkor sining angkor chonangsi akhim nangdokok. Bangso akhim pen kachepajokji aphan puthot pilokhi aphan kangthum dam pen pilokhi aphan karcho jutang pen ingthumsi nonputa hacha kekan padun pon nangkok pusi than pon. Itum Karbi akhei tame ove ove nangle bom dambom pen momo ove sitame thek nangji pu alamthe ke lalo. Methang akhei ajutang akangthin rin mate akenangsot nai ke la hacha kekan henlo, athe lake minu mekan kachohang lapen lokhi lomeng kachingthum. Athe monit akhei tin sitame lokhi lomeng jongsi ave pulote lake pirthe along nonke dodun thekthe. Lasi labangso a lokhi lomeng ke ilitum along padonang pu amenu mate, amenu kanti kechohang, borkan kechohang angkung lo lahenlo. Lasi lokhi lake itum kadokave ta chini lake isi thoi bonglo. Lasi labangso ajutang pirthe adang pahoplup nangji pote ove kimi atum akatu san dodun nangji methang ajutang. PWD Dokmoka Road Division along hacha kekan dam aputhak Executive Engineer Badan Singh Tisso, Engineer Gulap Kro, Engineer Robinson Kro lapen PWD Dokmoka Division along kedo-an staff atum ahin pen KCS Tekelangjun Jutang Havar Amei atum kachoro pajir pon lapen kevangji arni anta alanglitum Karbi ajutang kiring kibi pen kepangcho lethotji ajong along kaiketa kacherap chetudunji aphan lamthe chepaklang pon. News report, KTV News.